اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدمه، محمد مسيق المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم، محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم، محمد ثابت الميثاق حافظه، محمد طيب الأخلاق والشيم، محمد نوريت بالنور طينته، محمد لم يزل نورا من القدم، محمد حكيم بالعدل ذو شرف، محمد معدن الإنعام والحكم، محمد خير خلق الله من مضر، محمد خير رسل الله كلهم، محمد دينه حق الدين به، محمد جميلا حقا على العالم، محمد ذكر روح لأنفسنا، محمد شكره فرض على الأمم، محمد زينة الدنيا وبهجتها، محمد كاشف الغمة والظلم، محمد سيد قامت مناقبه، محمد صواه الرحمن بالنعم، محمد صفوة البحر وخيرته، محمد طاهر من سائر التهم، محمد ضاحك للضيف مكرمه، محمد جاره والله لا بيضم، محمد طابت الدنيا ببعثته، محمد
جاء بالآيات والحكم محمد يوم بعث الناس شافعنا محمد نور الهادي محمد قائم لله محمد خاتم للرسل كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita anugerah taufik, hidayah dan inayah sehingga kita dapat berkumpul pada siang hari ini di majelis yang penuh barokah ini. Lebih-lebih lagi yang paling kita syukuri ialah nikmat nisbah badan kita. Allah sehatkan kita, Allah beri makan kita, Allah beri minum kita, Allah beri pakaian kita, sebab kita sangat berhajat kepada nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. Kita sangat berhajat kepada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Namun bukan hanya nikmat nisbah badan kita aja yang paling kita syukuri, ada lagi yang sangat kita syukuri, ialah nikmat diberinya Allah Ta'ala kita taufik dan hidayah sehingga kita dapat berkumpul pada siang hari ini. Sebab hidayah itu adalah penyempurna bagi nikmat. Al-hidayah ni'matun azimatun la tusawiha ni'matun ukhra. Hidayah itu adalah nikmat yang sangat ganal, nikmat yang sangat agung, yang kadakawa menyamai akan itu nikmat hidayah oleh nikmat-nikmat yang lain. Bahkan hidayah ini adalah penyempurna bagi nikmat-nikmat Allah Ta'ala yang kita beri. Allah Ta'ala beri kita kesehatan, Allah beri kita panjang umur. Tapi apa gunanya sehat panjang umur lamunnya kada taat lawan Tuhan di dalam kemaksiatan. Nah, jadi sempurnanya nikmat sehat panjang umur apabila kita dapat taufik hidayah, sehat panjang umurnya itu di dalam ibadah. Kita meminta lawan Tuhan mudahan murah rezeki, mudahan sugih sabarataan. Mudahan sugihnya kita diberi Allah Ta'ala taufik hidayah, kita gunakan harta kita untuk ibadah, disumbangkan ke masjid, disumbangkan ke pesantren, kita gunakan untuk bahaji, umrah, kita gunakan untuk ziarah kemana-mana, kita gunakan untuk bersedekah. Berarti itu ngarannya bukan hanya dapat nikmat banyak rezeki, tetapi juga dapat nikmat taufik hidayah untuk dilakukan ke tempat-tempat ibadah. Jadi hidayah itu adalah tamamun ni'mah, penyempurna bagi segala nikmat. Alhamdulillah kita pada hari ini sedang berada di masa-masa akhir tahun menuju awal tahun. Artinya nih kita nih pacang berhijrah nih.
berpindah dari tahun 1443 Hijriah menuju ke tahun 1444 Hijriah. Nah, jadi kita berada di momentum akhir tahun menuju awal tahun. Dari sini kita ambil pelajaran tentang hijrah. Nah, kenapa yuk asal usul dari kalender hijriyah? Nah, asal usul daripada kalender hijriyah ini di mana timbulnya? Nyata dulu kalender Masehi, anyar kalender hijriyah. Ini peresmian kalender hijriyah ini waktu Nabi masih hidup belum ada lagi. Belum ada tahun nang Islam nih, belum ada lagi. Islam belum ada memiliki tahun lagi. Apabila adanya waktu Nabi Muhammad masih hidup belum ada lagi. Waktu Sayyidina Abu Bakar belum ada lagi. Nah, di masa Sayyidina Umar bin Khattab inilah sesudah Sidin menjabat 4 tahun, nah di situ terjadi peresmian diadakannya tahun Islam. Yang ngarani tahun Hijriyah ngarannya. Nah, ngaran tahun itu kan dibagi ada 2 macam. Ada ngarannya tahun Samsiyah atau Masehi, kita menyambat ya kalender Masehi Januari, Februari, Maret, April sampai Desember atau. Nah, ada juga kalender tahun Qamariyah. Lagunya Syamsiyah itu tahun menurut peredaran peredaran matahari. Lagunya Qamariyah menurut peredaran bulan. Ini bulan itu sudah ditetapkan Allah Ta'ala mulai bahari di dalam setahun ada 12. Inna iddatash shuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ardh. Bahwasanya bilangan bulan di dalam setahun itu jar Tuhan 12. Apabila Tuhan menetapkan sejak Allah Ta'ala menciptakan langit dan bumi. Tuhan menjelaskan di dalam setahun itu ada 12, cuman ngaran-ngarannya aja lagi napa bulan-bulan itu. Nah, kita bahas bulan Qamariyah. Jadi adanya peresmian bulan Qamariyah ini terjadi di zaman Sayyidina Umar ibn Khattab. Napa gerang sebabnya jadi diadakan tahun Islam? Kisahnya ada sahabat datang kepada Rasulullah. Ini kan di zaman Sayyidina Umar tuh Islam menyebar luas kemana-mana. Islam semakin kuat, di mana-mana Islam sudah tersebar banyak. Jadi ada datang kepada Khalifah Umar bin Khattab, riwayat mengatakan itu adalah sahabat Abu Musa al-Ash'ari. Datang kepada Khalifah Sayyidina Umar, wahai Khalifah, Ninah datanglah kepada kami surat dari pian. Isinya suruhan pian yang dilaksanakan di bulan Sya'ban. Ini kami ini kada tahu wahai Khalifah, suruhan pian yang di bulan Sya'ban ini nah digawi di bulan Sya'ban. Sya'ban babila, Sya'ban yang kelewatan semalam kah atau Sya'ban yang akan datang kah? Ini kan pengiriman surat kayak wihini bang. Wihini kan ada JNT, JNE, apalagi wihini nyaman tinggal telepon, tinggal SMS selesai. Bahari manual, dikirim unta, dikirim udah ya kalau. Nah datang surat kepada kami wahai Khalifah, nah suruhan pian untuk digawi di bulan Sya'ban. Tapi suruhan ini suruhan kasat Sya'ban pabila tahunnya kada tahun nang Sya'ban semalam kah, tahun nang Sya'ban yang akan datang kah? Nah dari sini timbul kecerdasan Sayyidina Umar ibn Khattab. Artinya Islamnya harus ada di tahun. Soalnya ini kan kesulitan Islam kesulitan. Lalu dikumpulkan Sayyidina Umar, sahabat-sahabat min kibar sahabat, sahabat-sahabat yang utama-utama, yang ulama-ulamanya. Musyawarat Sayyidina Umar, kita ini harus bisi tahun.
tahun di dalam Islam untuk menjadi rujukan umat Islam. Soalnya kita nih kengalihan nih kada bisi tahun. Sahabat seberataan setuju, terjadilah musyawarah di antara para sahabat. Nah, jadi perbedaan pendapat ini di mana menentukan tahun permulaan di dalam Islam. Apabila rujukannya yang awal masa kali nih. Jadi ada sahabat yang memberi usulan nekini aja nawai khalifah kayak apa permulaan tahun itu kita ambil berdasarkan masa dilahirkannya Nabi Muhammad. Jadi diambil dulu pendapat itu. Kayak apa? Yang lain setuju aja kah? Jangan, wahai khalifah. Kenapa? Lamunya kita mengambil tahun di masa kelahirannya Nabi Muhammad, itu ngarannya menyamai lawan bubuhan Nasrani. Bubuhan Nasrani mereka mengulah kalender itu menuruti atas berpondasikan di mana masa kelahirannya Nabi Isa. Lamunya kita mengambil nanti itu juga menuruti lawan bubuhan Nasrani ngarannya. Kita ditangati Nabi Muhammad untuk menuruti bubuhan orang sebelah. Kita ditangati sama aja kayak ulang tahun toh, tiup trompet, tiup lilin, itu gaya bubuhan orang Nasrani, lain gaya bubuhan orang Islam. Kita ditangati menuruti. Itu pendapat ditolak. Oke, kayak apa ulang ada kan pendapat yang lain. Nah kini aja nah kita ambil tahun di masa wafatnya Nabi Muhammad. Jadi sahabat yang lain jangan. Lalu permulaan tahun Islam diambil dari atas masa wafatnya Nabi Muhammad. Tiap tahun umat Islam kesedihan terus, mengenang masa wafatan Nabi Muhammad terus tiap tahun jadinya. Jangan timbul bahasa ketangisan jadinya tiap tahun. Jadi kayak apa? Lalu Sayyidina Ali bin Abi Thalib berpendapat nah kini aja. Kan Sayyidina Ali ini orang cerdas luar biasa. Dan Sayyidina Ali kita ambil berdasarkan momentum hijrahnya Nabi Muhammad dari Mekah ke Madinah. Nah, apa alasannya wahai Ali? Jadi Sayyidina Ali kita nikahnya dengan sebab hijrahnya Nabi Muhammad berserta para sahabat dari Mekah ke Madinah, itu terjadi perubahan luar biasa di dalam Islam. Kita sewaktu di Mekah beribadah ngalih, kita dimusuhi, dicaci maki, dihina. Untuk beribadah itu kesulitan umat Islam ketika masih di Mekah. Setelah hijrah dari Mekah ke Madinah, di situ perubahan besar. Kita nyaman beribadah, kita nyaman sembahyang. Hukum-hukum Islam nyaman terlaksana di sini. Islam semakin kuat dengan adanya hijrah. Itu dulu. Begitu pula terjadi perubahan besarnya apa? Dengan sebab hijrahnya Nabi Muhammad dari Mekah ke Madinah. Nah asalnya Madinah ini ngarannya kota Yathrib. Yathrib itu artinya ada bagus. Lalu setelah Nabi Muhammad hijrah ke Madinah, ke Yathrib, maka kota Yathrib ini pun diubah menjadi Nabi Muhammad menjadi ngarannya kota Madinah Al-Munawwarah. Perubahan besar. Ditambah lagi pulang perubahannya apa? Dengan adanya hijrah. Setelah Nabi Muhammad sampai ke Madinah, nah awal-awal dilakukan Nabi Muhammad selain maulah masjid pertama kali, kan Masjid Kuba awal permulaan yang diulah Nabi. Yang pertama-tama dilakukan Nabi setelah sampai ke Madinah adalah mempersaudarakan sahabat yang di Mekah dengan sahabat-sahabat yang di Madinah. Dipersaudarakan Nabi Muhammad sahabat-sahabat Muhajirin dengan sahabat Ansor. Bahkan penduduk Madinah suku Aus dan suku Khazraj yang mana puluhan tahun bermusuhan, setelah Nabi Muhammad datang ke Madinah, dipersaudarakan Nabi Muhammad suku Aus dengan suku Khazraj. Persatuan Islam semakin kuat luar biasa dengan adanya hijrah. Ini sangat bagus kita ambil permulaan Islam, tahun Islam kita ambil berdasarkan hijrahnya Nabi Muhammad, karena di situ terjadi perubahan luar biasa. Nah, waktu itu ngaran bulan sudah ada. Muharram, Safar, Rabiul Awal sampai Dzul Hijjah itu bahan sudah ada. Mulai zaman sebelum adanya Islam sudah dibentuk diulah oleh bubuhan Arab. Nah jadi sahabat nih oke, kita ambil berdasarkan
hijrahnya Nabi Muhammad. Sekarang bulan apa yang dijadikan permulaan di dalam tahun Islam? Zulqa'dah kah, Ramadan kah, Rajab kah, atau bulan apa? Nah, jadi jelas Sayyidina Ali kita ambil juga pulang berdasarkan hijrah. Kenapa? Kita ambil bulan Muharram untuk pemulaan tahun Islam. Kenapa jadi bulan Muharram? Sebab di bulan Muharram inilah permulaan Nabi Muhammad, di situ ada niat untuk berhijrah. Nabi Muhammad berkehendak untuk berhijrah ke Madinah. Nabi Muhammad, tapi di bulan Muharram Nabi Muhammad kadang melaksanakan dulu hijrah. Sahabat-sahabat kan berdahulu, sahabat-sahabat berdahuluan tulakan ke Madinah berdahulu. Nah, saat Nabi apabila terlaksananya sidin berangkat hijrah itu yaitu di akhir bulan Safar. Di akhir bulan Safar Nabi Muhammad berangkat secara sembunyi-sembunyi bersama Sayyidina Abu Bakar menuju Gua Thur. Bermalam di Gua Thur itu selama kurang lebih 3 hari 3 malam. Setelah 3 hari 3 malam di sana, di tanggal 2 Rabiul Awal itu Nabi Muhammad berangkat dari Gua Thur menuju Madinah. Iya, nah sampai di Madinah tuh tanggal berapa? 12 Rabiul Awal. Jadi itu sebab kenapa yang diambil permulaan di dalam tahun Islam adalah bulan Muharram, karena di situ Nabi Muhammad ada niat berhijrah. Dan sahabat-sahabat pun berdahuluan di bulan itu. Nah, jadi itu diantara sebab kenapa dingarani bulan Hijriyah, sebab disitulah momentum diambil dari hijrahnya Nabi Muhammad. Paham ya Allah? Nah, sekarang kan terjadi perubahan besar dengan adanya hijrah. Kita ini kan berarti saat ini di akhir tahun menuju awal tahun. Berarti kita ini macam berhijrah juga dari tahun 1443 berhijrah kepada ke tahun 1444. Sekarang hijrah apa yang kita lakukan? Hijrah apa yang kita lakukan? Ini ngaran hijriyah. Hijriyah itu gue dibagi menjadi 2. Hijriyah itu diambil dari kata-kata hijrah dulu. Hijrah itu kan artinya pindah. Hijrah itu dibagi menjadi 2. Yang pertama ngarannya hijrah hissiyah. Hijrah hissiyah. Yang kedua ngarannya hijrah maknawiyah. Hijrah hissiyah, hijrah hissi itu hijrah yang secara zahir. Iya, nang kayak berpindah dari satu negeri ke negeri yang lain. Siapa awal-awal orang yang berhijrah? Ialah Nabi Ibrahim alaihissalam. Permulaan orang yang berhijrah itu adalah Nabi Ibrahim. Kemana Sidin hijrah? Sidin asalnya tinggal di Irak, di Babilonia, kampungnya Raja Namrud. Bapindah ke mana? Bapindah ke Palestina, tinggal di Palestina. Itu pang Palestina menjadi apa? Kota suci umat Islam yang ketiga. Siapa yang berhijrah? Nabi Ibrahim dari Irak menuju Palestina, tinggal Nabi Ibrahim di sana sampai beliau wafat. Kemudian siapa pula yang berhijrah selanjutnya? Ialah Nabi Ismail dengan Mama Sidin Siti Hajar. Kemana? Dari Palestina ke Mekah. Ada kalau kisahnya semalam di pertemuan semalam, kisah hijrahnya Nabi Ismail beserta Siti Hajar ke Mekah. Makanya sumur Zam-Zam itu kan dinisbatkan kepada Nabi Ismail lawan Siti Hajar. Kan ngaran Zam-Zam kan semalam gara-gara kata-kata Siti Hajar. Allah, ya Zam-Zam ya Mubarak, Zam-Zam ya Mubarak. Itu sebab kenapa jadi dingarani baju Zam-Zam dari kata-kata Siti Hajar itu kan semalam. Ini kan suku Arab, asalnya di Yaman. Arab di Yaman asalnya, pas terjadi banjir lantaran bendungan Ma'rib jebol, itu akhirnya kekeringan di Yaman, kekeringan, sehingga bukan Arab ini berpindah kemana-mana tempat. Ya, nah Arab itu tersebar jadinya. Nah, salah satu suku yang ada di Yaman itu ada namanya suku Jurhum. Si bubuhan Sidin ini hendak pindah ke arah utara, ke arah Syam.
ke arah Palestina, menuju ke arah situ untuk berpindah ke sana supaya untuk hidup ke sana ulang. Nah, sedangkan dari Tulakai berjalan ke sana, di tengah-tengah kan ada Mekah kita. Pas sampai di Mekah, melihat ternyata ada terdapat banyu Zamzam. Ya mbak, izin jadinya lawan Siti Sarah supaya kau tinggal di sini masuk Jurhum di Siti Sarah. Iya nang jadinya terjadi kampung di situ dari Nabi Ismail tahun suku Jurhum ini. Nah, makanya kita nih ke Mekah itu yang paling bagus kita banyakin apa? Yang pertama banyakin minum Zam-Zam. Pian namanya sudah tahu kampung lagi jam-jam larang banai. Ya lah. Kampung di sana banyakin minum banyu Zam-Zam. Bahkan sampai di hotel gin, mun kau jangan minum banyu nang dari hotel. Banyu Zam-Zam tuh kita ambil ke botolnya di masjid bawa ke hotel minum. Nah minum kopi campuri banyu Zam-Zam juga. Yang kedua, ketika di Mekah banyak tawaf. Tampulu di sana. Pian namanya sudah ke Banua, kemana tawaf? Ke Berjane. Tiap minggu tawaf di Berjane. Ya. Nah, yang ketiga banyak umroh, banyak ambil mikot yang terpakan di Tanim situ. Nah, kemudian lagunya di Madinah bang, apa nang kita banyaki lagunya di Madinah, nang kita banyaki pertama ziarah ke makam Nabi Muhammad. Yang kedua banyaki ke Raudhah. Yang ketiga banyaki ke kubur Baqi, pemakaman Baqi itu kan pagi sore kalau dibuka dah. Habis subuh lalu habis asar dibuka. Nah, itu nang dibanyaki. Kemudian siapa pulang nang berhijrah yang ketiga? Tadi kan Nabi Ismail Mekah, sehingga Mekah menjadi kota suci Islam yang pertama. Kemudian yang berhijrah berikutnya ialah Nabi Muhammad beserta sahabat-sahabat Sidin kemana dari Mekah ke Madinah, sehingga Madinah ini menjadi kota suci Islam yang kedua. Nah, jadi kota suci Islam yang pertama itu Mekah. Siapa yang berhijrah? Nabi Ismail. Kemudian pulang Madinah menjadi kota suci yang kedua. Siapa yang berhijrah? Nabi Muhammad ke Madinah. Nah, sedangkan Baitul Maqdis Palestina menjadi kota suci yang ketiga. Siapa sebabnya? Nabi Ibrahim hijrah ke sana. Oke. Itu namanya hijrah hissiyah. Makanya kita juga umpamanya pindah di kampung, umpamanya rezeki yang kekitupang, umpamanya nih paling mengumpulkan gelang buah. Hendak juga nih mau ubah nasib, tulah kayak ke kampung orang. Hijrah juga ngarannya, tapi lamunnya ke kampung orang nih hijrah untung-untungannya ngarannya entah lamunnya takana untung nyaman itu nah, lamunnya takana sakit tuh bang di kampung orang. Iya nang di batu di santa di terak tuh nah di motor aja hendak kada bulik matia rindu, hendak bulik matia supan di kampung orang sukses. Nah, itu bang tadi untung-untungan ulang. Nah, tapi banyak juga pian yang untung itu nah, banyak kawan-kawan ulun yang sukses itu nah di kampung orang. Ada nang kesampit. Bahkan kawan ulun seorang bisi pondok sudah nyewa ini. Anu baru ulun orangnya bisi pondok sudah. Kawan serantang suruntung mana bahari. Nah, ada ulang hijrah. Hijrah maknawiyah. Kita ini kayaknya kada perlu lagi bang hijrah hissiyah. Belum punya rezeki nyaman aja juga di sini, mengaji nyaman di sini kada perlu lagi ke kampung orang. Ya kalian umpamanya darurat umpamanya nah jadi lain pulang kisah. Nah perlu kita gawin apa dari perpindahan tahun ini kita belajar kita hijrah juga. Hijrah apa? Hijrah maknawiyah. Hijrah maknawiyah itu apa? Hijrah dari kebodohan kepada ilmu. Hijrah dari kemaksiatan kepada taat. Hijrah dari asalnya pengolar ibadah kepada rajin ibadah. Hijrah daripada akhlak yang kada terpuji kepada akhlak yang terpuji. Hijrah dari sifat yang tercela menuju sifat yang terpuji. Itu ngarannya hijrah maknawiyah. Nah kita perlu itu. Apakah napa perubahan kita nih untuk menuju tahun yang akan datang? Nah kita hijrah juga.
kita hijrah juga. Bagaimana caranya kita itu nang asalnya pengodar menjadi rajin, yang mana ada tapi pak amal pak ibadah kayak apa untuk meningkatkan supaya lebih rajin lagi itu. Nah artinya kan semakin berjalannya waktu kita ini semakin mendekat untuk bertemu Tuhan, kayak apa untuk meningkatkan kualitas kita nih supaya menghadap Tuhan nih ya kan. Senja dah hari part maghrib dah ya lah. Nah yang pertama hijrah dari kebodohan kepada ilmu, sebab dengan sebab ilmu lah sifat-sifat yang tercela menjadi sifat terpuji, yang akhlaknya tercela asalnya menjadi akhlak terpuji. Napa sebabnya? Tentu dengan ilmu berhulu. Jadi hijrah yang pertama yang kita lakukan adalah hijrah dari kebodohan kepada ilmu. Kita ini kan seberataan diberi akal. Manusia ini seberataan diberi akal karena manusia ini diberi akal. Berataan berakal. Cuma kada seberataan manusia berilmu ulang. Seberataan diberi akal, cuma kada seberataan diberi ilmu. Ini ngaran akal itu di kitab. Akal itu jadi 1000. Akal itu 1000. Cuman dari 1000 ini dibagi menjadi 2. 9/10 dari 1000 berapa? 9/10 dari 1000. Hah? 100. 9/10 dari 1000. 9 kali 1000 berapa? 9.000. Kemudian 9.000 ini dibagi 10. 900. 1000 kurang 900 berapa sisa? 100. Nah 900 akal ini kemana diunjuk? Kepada Nabi Muhammad SAW. Makanya siapa Nabi yang paling cerdas? Jawabannya adalah Nabi Muhammad SAW. Sisa berapa? 100. 100 ini pulang ternyata dibagi 2 pulang. 9/10 dari 100 berapa? Hah? 90. Berarti 900 dikurang 90 kita lah? 10. Iyalah 90 100 dikurang 90. 100 kalinya hitam. 10 ya kalau lah. Nah sisa 10. 90 ini pun kemana unjuk? Tadi 900 diunjuk kepada Nabi Muhammad. 90 pun kemana diunjuk? Diunjuk kepada para nabi-nabi dan para wali-wali. Nah sisa berapa? 10. Ulun bertakon, kita ini nabi kah wali kah? Nabi kada wali kada ya Allah. Nah sisa 10. Sekalinya 10 ini pulang dibagi 2 pulang. Nah 9/10 dari 10 berapa? 1. 1. Nah ya Allah berarti 9 lawan 1. Nah 9 akal ini kemana menunjuk? Kalau udah laki-laki, wah. Nah sisa 1 bang kemana? Kapian. Kapian. Cocok nih lah talak itu diunjuk kepada laki-laki. Nyakanya terbanyak kenapa gerang? Soalnya laki-laki ini lemunya berpikir, ini menggunakan akal. Ini bini-bini, ini lemunya berpikir, kebanyakannya menggunakan perasaan. Nya kata kau dia ada sedikit baper gitu. Makanya diunjuk ke lelakian, soalnya lemunya diunjuk ke binian bisa kira-kira hari-hari pada talakan. Laki ketiga nukar mie ayam ditangkapnya. Tapi pianlah nang ulun berpikir juga lah dari pengalaman ulun seorang. Ulun sekolah dulu di madrasah ibtidaiyah di Telok Selong tuh nah. Ya, ibu mudah tuh.
Solo sekolah di madrasah ibtidaiyah di Telok Selong. Mulai ulun kelas 1 ibtidak sampai ke kelas 6 ibtidaiyah, nang juara 1, nang dapat ranking, dapat hadiah itu bibinian berataan. Bibinian berataan. Jadi di sini gue pikir, kan bibinian diberi akal 1, lakian diberi akal 9. Ternyata nang juara yang ranking terus saban tahun di kelas itu bibinian. Mana lakian yang diberi akal 9 di mana? Mana? Seguru pohon kita. Di sini anyar paham karena merasa pangla ampun diri. Kenapa jadi bibinian tuh jadi juara terus? Bibinian tuh bujur diberi akal 1, cuman dipakainya, dibawanya belajar, dibawanya mutolaah, dibawanya mudzakarah, dibawanya mahafal. Lakiannya bujur diberi akal 9, cuman isinya gelikir mata. Bakalayangan. Main logo, ampantong, macam-macam, mainan aja hidup gitu kan. Pembinian mau juara 1 cuma dipakainya. Nah, jadi kita ini kan tadi diberi akal sebaratan. Ngaran manusia itu diberi akal sebaratan. Cuman kada sebaratan manusia diberi ilmu. Nah, jadi kayak apa caranya supaya akal kita itu menjadi kuat? Inya bilang al-aqlu idza tajarrada 'anil ilmi fahuwa dha'ifun. Akal apabila dia kosong daripada ilmu, berarti orang tuh berakal. Cuma mendengar pengajian kada suah, ke pengajian kada suah, pada dengar ilmu kada suah. Maka akalnya itu lemah. Maka gawian yang paling nyaman ini sebenarnya pada dengar. Cobalah biarlah itihah gawian yang lain. Kita menulis harus tangannya bisa lapah. Kita berjalan terus batis ini bisa sakit. Mata iti-iti aja, iti-iti HP aja sing lawasan. Mata ini bisa pades. Nguntung, jangan buka canang ke ini, ingin makan gin rakup makan belinjo, lapah wihang lina, ya nang tigut ilat, ya jurang bahar itu jar gara-gara burit jar menyumpah, lakas jaro nyawa muntungainya, mana nyawa rakup makan, udah makam lapah nahajian. Kan, itu lah, yang paling nyaman tuh apa? Pada dengar. Ulu kada suah mendengar hartan guru pengajian, guru, api sudah guru pembacaan. Tadi ulu dah apa? Kada suah mendengar. Artinya yang paling nyaman tuh sebenarnya pada dengar ilmu. Kada nyamanannya biarnya kada berilmu. Nya saraba kada tahu tuh kada nyamanannya. Ada orang nelah kada suah ke masjid. Kada semua dari bayang ke masjid. Jadi rupanya dipaksa bininya ke masjid. Dipaksa bininya. Pian abahnya ilmunya kada ke masjid. Kada beri makan lagi tuh kam. Kada beri makan lagi tuh kam. Subuh nih disuruh ngaran dipaksa bini. Diancam bini gitu ayo. Tulah ke masjid. Rupanya waktu itu subuh Jumat. Kan biasanya subuh Jumat kita tuh pakai ayat sajadah lah. Pakai ayat sajadah lah. Makanya suruh bini pulang berdiri di belakang imam. Langsung ke masjid ini. Berdiri di belakang imam. Pas sampai imam membaca ayat innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dzukiru biha kharru sujjada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Allahu akbar ya imam. Jadi belakang subhanallah. Subhanallah ya menagar. Subhanallah ya. Kenapa sujud sih deh? Orang semasjidan sujud berarti. Tidak menagar malah subhanallah ya.
naik pula imam, Allahu Akbar, menyambung, tatajafa junubuhum anil madaji, terus sampai rakaat pertama, rakaat kedua, salam, langsung balik sini ke rumah. Sekali datang ke rumah, abut sini, mamai, napa jer bine, mamai datang, napa imam di masjid itu, sembahyang subuh 3 rakaat, mau mana ini? Habis orang sasat sama masjidan, gaganya sujud-sujudan dulu sama perkataan. Untuk aku ada sujud jadi deh. Lalu datang mintuannya, itu nyawa nang bungul nah. Gara-gara apa? Kada tahu. Ini semua kejadian nih, kan kawan ulun sarang, kawan ulun bisa kumpul. Jadi sudah keluarganya ke Samarinda, keluarganya ada di Samarinda. Bulan puasa disuruh ke situ. Pas di situ di langgar itu disuruh orang jadi imam. Rupanya imam subuh Jumat. Di bawahnya gaya Martapura kan membaca ayat sejadah gitu. Pas sampai ayat sejadah tadi sujudnya bingung orang. Maaf bingung. Babinian abu di belakang. Jangan kada melihat. Babinian di tenda. Abu. Jadi imam di sujud kalau si babinian ini berataan rokok berataan. Jadi bingung kenapa pulang bersambung surah pulang. Jadi pas udah salam abut orang. Kenapa pian jadi semuanya 3 rakaat kan lantaran apa? Lantaran kada tahu. Ya kalau kada nyamannya kada tahu nih Bang. Ada orang sugih siden tapi kada berilmu. Mulai siden masjid. Itulah sidin masjid. Jadi sudah sidin seorang yang mencari imamnya. Sampai Jumatan, kan Jumatan biasanya baca Sabbih Rabbikal A'la talawan hal ataka haditsul ghasyiyah. Pas imam membaca Sabbih Rabbikal A'la alladzi khalaqa fasawwa sampai ayat suhufi Ibrahim wa Musa. Sarikan sidin si Sugi nih ampun masjid sarikan saja diampi sidin si imam nih diampi sidin ganti pulang imam nang hanyar. Jumat berikutnya kita juga dibaca imam sampai ayat suhufi Ibrahim wa Musa sarikan pulang diampi sidin pulang imam nang hanyar nih. Sampai 3 ikung imam 3 kali Jumat diampi sidin terus sekalinya ada nang paham Pak Haji ulung aja nang jadi imam bisa gerak ke khotbah. Ayo aja ibu dawan aja nyenang mentes. Ayo Jumat berikutnya inya nyenang jadi khatib yang jadi imam. Padahal kan bisa juga. Naik getar-getar sampai nguti ke kita setuju nah saking getar-getarnya Rabi ulah 2. Sampai jadi imam. Mau percaya juga kayak orang sampai juga. Sampai di ayat suhufi Ibrahim wa Musa wa Sulaiman ketuanya aja. Nah aja sidin ini imam nang bujur, ini imam nang pas. Sekalinya Ibrahim itu sekretaris masjid, si Musa bendahara masjid. Napa kok aja sidin ketuanya kada disampat? Abot mandi sampai sidin harus imam Pak. Bersama Sulaiman ketuanya ya, hanya bujur gara-gara apa kada tahu kadanya nyamannya kada tahu Bang. Itu deh orang kampung diundang keluarganya ke kota bakal berpengantinan. Orang kampung kada sama kota. Jadi dimalamakan keluarganya di hotel. Dimalamakan keluarganya di hotel. Kan di hotel itu kalau liftnya tuh buka tutup tuh buka tutup. Sampai sini menjinguk ke muka liftnya tuh. Pas babuka tulisannya open. Jadi pikir orang kampung ini open namanya cuma kita keluargai. Mau kita keluargai gananya sudah open gitu. Gananya opennya orang kampung desa. Jadi
Orang hendak masuk ke lift, kita antisiden. Pas datang rupanya lah hendak masuk ini Cina ini kan putih, kita antisiden. Iya, si Cina, semua si Cina. Masuk si Cina ke lift. Gimana nggak di makan lift? Naik. Ini segan 1, 2, 3. Nih sesungguh panas sangat. Sesungguh panas sangat. Rupanya pula pas turun, orang-orangnya rupanya masuk di mikro masuk. Pas turun, bukan hilang orangnya, langsung memamai surang kampung ini. Nyawanya sudah udah tangan masuk hangit. Sudah udah tangan masuk hangit nyawanya. Surang kampung. Bahkan di kejadian di mana orang hulu sungai dibawa keluarganya ke Jakarta, dibawa orang keluarganya di Jakarta, acarakan di sana. Di mana makan sidin di hotel menginap di hotel. Kan wisi hotel itu kada kayak kita bang, itu nang berdudukan dah, yang berduduk. Ya kita kan di kampung berjongkok. Berduduk. Kenapa sih ini visinya begini? Jadi apa kira? Benar eksiden, benar. Untung kan ada apa visinya kita? Duduk sini tuntung sudah biru nih. Ibu baso sudah tuntung kan basonya pakai semprotan yang halus gitu, langsung kencang tuh. Bertimbang pas tuntung sudah berpikir sih dia itu. Kayak apa sih? Cari ini meninggal makan tahi. Ini kejadian orangnya masih hidup. Kayak apa cari ini meninggal makan tahi? Disemprot pakai anak kita kamu tinggal. Kan orang biasa ada picikannya lah di belakang lah, ada picikannya di belakang. Kayak apa aja tinggal makan gini? Kawan sudah gendah-gendah di luar, lakasi hadang setempat dirinya, setempat berpikir lagi maksudnya, mikir akan tinggal makan gini kayak apa. Bingung sudah rupanya ada di situ bak sampah. Di bak sampah ini ada plastik, diambil sini pasti dikokot sini. Gara-gara kenapa? Gara-gara ada tahu. Ini kejadian orangnya masih hidup, masih dicari orangnya. Gara-gara kenapa? Kada tahu. Nyaman lah serba kada tahu. Ada nyaman juga, kalau nyaman berilmu juga. Nyaman serba tahu juga. Itu contoh tadi lah. Nah, jadi ngaran akal itu harus berganding lawan ilmu. Nah, kembali pulang ke pelajaran nih. Nah, ngaran akal itu harus diganding lawan ilmu. Kada berilmu kada kawa. Kayak apa caranya supaya akal itu menjadi kuat? Kita ini kan ada bisi musuh di awak nih. Yang pertama ada musuh di dalam, yang kedua musuh di luar. Musuh di awak itu siapa? Yaitu nafsu. Musuh di luar yaitu syaitan, duikung. Nah, kayak apa nih? Bekoroyok nih akal sebuting. Sedangkan musuh dua, nafsu lawan syaitan. Dikoroyoknya akal kita bisa kalah kita. Kayak apa caranya akal kita ini supaya kuat, kawan mengalahkan nafsu lawan syaitan? Ialah dengan ilmu. Al-aqlu yazidu bil ilmi wal hikmah. Akal itu akan kuat, akan bertambah dengan ilmu dan hikmah. Inya akal ini gue kada kaya awak pang. Lamunnya awak, lamunnya di atas pada 19 tahun itu kada kawal lagi bertinggi. Paling belamak belebar kan lagi. Samping larinya.
Nah, lamunnya di bawah pada umur 19 tahun itu masih ada harapan tinggi. Ya kah? Kau aja minum susu apa tuh ngalahin susu tinggi ya ngarannya tah. Ini kayak susu Hello apa tuh yang meninggikan awak masih kawa. Tapi lamunnya di atas pada 19 tahun, di atas pada 20 tahun, behemat dan mesin gantung ketarik-tarik awak di pohon jambu, ada kau gak tinggi, enggak situ bang sudah. Enggak situ bang sudah. Nah, lamunnya akal, akal itu bisa bertinggi, bisa berlama. Dengan apa? Kayak pacarnya melamaki akal dengan ketujuh pada dengar ilmu. Ketujuh membaca-baca tentang ilmu. Ketujuh ke pengajian itu melamaki akal. Lamunnya kita kada ketujuh ke pengajian, akal tuh makin berkurus, sesar berkurus nya, makin bakaring nya. Nah, orang suka ya sekira subur dah ya apa? Ya dengan ilmu. Cabianlah kayak di rumah tuh. Ulun batakun di rumah tuh lamunnya ada nang baha hambur kira-kira kananakan ke orang tua lah. Kananakan. Lamunnya orang tua nang baha hambur berarti orang tua mangananak. Kenapa? Jadi kananakan nang baha hambur lantaran inya apa? Balung mengisi akal. Ya Allah. Nah, ketika di rumah itu ada nang baha hambur, kira-kira siapa namanya yang menyimpuni kananakankah orang tua lah? Orang tua karena apa? Inya bakal. Nah gitu juga hati kita. Hati kita ini nang kaya rumah, nang kaya rumah. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji. Kullu baitin, setiap rumah, setiap hati, anta sakinuhu, pian yang penghuninya, Allah penghuninya, Nabi Muhammad penghuninya di hati itu. Laisa muhtajan ila suruji, kada berhajat lagi lawan lampu, lawan pelita. Sebab Allah Ta'ala cahaya, Nabi Muhammad cahaya. Dan gitu juga hati kita. Hati itu nak kaya rumah. Rumah tadi nak kaya ada kananakan, ketujuhnya bahambur. Sedangkan di rumah tu ada orang tua, bahasa simpun. Dan gitu juga hati kita. Lamunnya di hati kita itu ada kananakan, siapa kananakannya? Yaitu nafsu. Ujar Imam Busiri di dalam Burdah, wan nafsu katifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radai wa in taftimhu yang fatimi. Wan nafsu katifli, nafsu itu nak kaya kananakan, gawiannya bahambur. Nafsu nak itu juga bahambur napa? Ujub, riya, sum'ah, dengki, macam-macam yang sifat-sifat tercela itu hamburannya nafsu. Nah, siapa yang menyimpuninya? Yaitu adalah orang nang berakal. Siapa? Akal, yaitu ilmu. Ilmu nang menyimpuni si nafsu tadi. Dengan sebab ilmu, kayak pacarnya menghilangkan hasad, dengki, sum'ah, riya, dihilangkan. Siapa yang menghilangkan? Ilmu. Berarti ilmu itu nang kayak orang tua, nafsu itu nang kayak kananakan. Kananakan gawiannya bahambur, orang tua gawiannya bahasa simpun. Nah gitu juga nafsu gawiannya bahambur dengan sifat-sifat tercela, ilmu gawiannya bahasa simpun dengan diisinya dengan akhlak sifat-sifat terpuji. Itu tuh. Nah jadi hidup ini kada-kada kada berilmu. Mudah-mudahan kita dina katuju pada dengar ilmu. Amin. Maka gawian yang paling nyaman pada dengar ilmu mana ganal benar pahalanya. Jar Nabi, man ta'allama baban minal ilmi, barang siapa yang belajar barang satu bab aja daripada ilmu, ya'malu bihi aw lam ya'mal, dia amalkan ka atau kadakah, itu jar Nabi kana afdala min ayyusalliya al-faraqatin tatawuan, itu lebih afdol jar Nabi daripada inya sembahyang 1000 rakaat. 1000 rakaat siapa yang kau menggawi kita? Jangan 1000 rakaat, 23 jikan tarawih, miti daftar imam. Imam nyata capat gitu nang dipilihnya. Lalu yang ini imam ini nampak malam ini nah, kalanggar lainnya meminta cari nang tersikap nah. Itu bang kita orang awamnya yang gitu. Begitu pulang napa pulang musuh kita yaitu setan. Jadi napa nang untuk
Untuk mengalahkan setan kada lain kada bukan adalah ilmu. Jadi kada kawa kada digandeng nawal ilmu. Mudahan kita berilmu adalah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian pula hijrah yang kedua ialah hijrah daripada kemaksiatan kepada ibadah. Nah asalnya qadar beribadah, mudahan kita rajin beribadah. Amin amin. Nah, jadi penting nila kayak bebinian nih bubuhan pian nih. Ini kan bebinian ini dibagi 3. Ya Allah, ada nang bujang, ada nang sudah balaki, ada nang baru sudah meninggal lakinya. Nanti bagi 3 wala. Ada atau kumpul di sini bagian. Nah, ada nang bujang, ada nang apa? Sudah balaki, ada nang baru. Begitu pulang napa bagi nang bujang, nah kan pilih ada bisa nang binian kalau. Nah, ada aja laki-laki yang nang bujang nah, bagi pebinian anak-anak pian nang bujang, napa tempulo masih kau menuntut ilmu, sekolah mengaji, nang kewajiban apa? Kewajiban di rumah ialah yang pertama taat lawan Tuhan, lawan kuitan bakti. Nah, ini jadi Sayyidina Ali di dalam Ihya kan kalau ada salah tuh. Namanya kita nih Sayyidina Ali bisa anak babinian itu bagi 3. Bagi 3. Yang pertama dari umur 0 sampai 15 tahun jadikan inya itu apa? Kita sayangi, kita pokoknya kita manjakan tak, jadikan inya ratu. Jadikan inya ratu, kita sayangi tadi Pak. Jangan ditempeleng ya. Jadikan inya itu ratu. Nah, lamunnya inya sudah umur 15 sampai inya menjelang kawin, itu jadikan inya pembantu kita, suruh inya bata tapas, suruh inya bemasak, suruh inya basa sapu, suruh inya basa simpun. Napa gerang latihan balake. Latihan balake. Nah, jadi namunnya inya balaki mahir sudah basa simpun ya kan. Jadinya kada mengalih laki lagi. Ini kada laki didatakannya pada tapas kada hakon inya. Pastilah ada laki nah merandamakan pakaian kalau ini kucakakannya direndamnya semingguan katanya kucaknya sakade laki mengucak rabit langsung pulang. Katanya latihan katanya latihan balaki itu nah supaya kada ngalihi begitu bulan. Nah bagi nang balaki bang apa pulang? Nah bagi nang balaki itu kewajibannya 2 juga. Pertama taat lawan Tuhan, yang kedua bakti lawan laki. Harus keduanya nih. Ini kadang lawan Tuhan masya Allah luar biasa. Di mana ada pengajian ada muhanya, sekali sampai ke rumah muha laki gini kan tuti. Bunda menyawa. Nah, ada juga atau kebalikannya lawan laki bakti benar luar biasa. Sekali datang laki dipaculakan kaos batis, dipaculakan bajunya, dipaculakan selawannya. Sekali laki anak mandi disiapakan bajunya, disiapakan handuk kesan lawan baju-bajunya. Laki hendak sembahyang diurayakan sejadahnya berdahulu. Laki sembahyang tuntung salam, pas salam datang kopi lawan gegodoh. Oh luar biasa. Itu laki luar biasa. Sakalinya orangnya bejohor kada, bahasa kada, bahasa kada. Itu salah juga ngarannya. Jadi harus kedua-duanya hablum minallah, hablum minan nas. Hubungan lawan Tuhan bagus, hubungan lawan manusia bagus. Nah bagi nang bujang tadi hubungan lawan Tuhan bagus, hubungan lawan kuitannya bagus. Hubungan yang sudah berlaki, hubungan nang lawan Tuhan bagus, hubungan nang lawan lakinya bagus. Ya kah? Nah bagi nang pang pulang nasihati pang ulun jangan sudah balu laki mati sudah jan. Nah bagi pian nang sudah kada ada lagi laki napa ta jadikan laki pian siapa? Majelis ilmu, Al-Quran, Dalail, Burdah, jadikan itu laki pian. Yang itu jadi umbadi, apa lagi? Gitu ya lagi. Ini ada sifat nila di dalam kitab Ihya itu ada sifat
nang 3 macam. Yang mana sifat ini bagus kasan bini-bini, kada bagus kasan laki-laki. Nya kan biasanya sifat tuh kasan laki yang bini-bini umpamanya biasanya kayak sifat apa umpamanya sifat qanaah baik kesan laki-laki, kesan bini-bini, sobar, syukur ya. Kalau kesan laki yang binian, ini ada sifat bagus kesan bini-bini, kada bagus kesan laki-laki. Nah, yang pertama aja di kitab tuh pemalar, bagus kesan bini-bini ya. Kada bagus kesan laki-laki, pemalar di mananya dulu. Nah, lamunnya laki yang pemalar kasihan bini. Tiap hari iwa karing terus banasi kada yang dimakan keripik, kerupuk, krepok. Lamunya pagi yang dimakan energen, siang hari yang dimakan pakai jadi drink, pas malam sakit parut pada peromah lagi. Iya kah? Sakit jadinya tenang. Iya nang TV sawak bini itu. Gara-gara laki memalar. Nah, jadi laki itu bagus nang apa? Nah ketujuh pada babari. Nah lamunnya si bini-bini pan pemalarnya di mana? Jadi keadaan laki pulang, keadaan laki ini ya sederhana juga itu. Nah lamunnya ini kada kasto kemari bakal idit. Ya ini kerita hendak ini bakal idit, hendak ini dia apa kada ini terlalu pusing lagi nah heran gue biar. Disuruh laki ke pasar nukar iwak. Ayo itu nak ke pasar gini nah duit si ini aja lagi tukar ikan nak ke pasar nukar iwak. Sekali sampai ke pasar boleh ke rumah sekalinya jalan lagi ada iwaknya jadi baju soalnya. Jadi baju. Nah, yang kedua sifat yang bagus kesan bini-bini kadang bagus kesan laki-laki yaitu adalah penakutan. Penakutan tuh bagusnya ya namanya laki-laki kan kada bagus penakutan. Ini kada tengah malam menggarap ke bini. Umanya napa aja napa gani bakami. Artinya kan bagus lah menggarap ke bini gani bakami. Kan bagus laki-laki, bini-bini bagus nih penakutan. Kenapa gerang? Supaya ketujuh berikit di laki. Nah itu. Nang ketiga yang bagus kesan bini-bini, kada bagus kesan laki-laki. Napa bini itu bagus dia napa jual mahal. Namanya lakian tuh kada perlu jual mahal ya kan. Bagus lagi nya lakian tuh napa sayang I love you I miss macam-macam merayu-rayu itu bagus saja kesan laki-laki itu nah. Nah, jadi itu jadi kitab tuh 3 macam sifat tuh. Nah yang sini gini dulu lah. Menggombal tuh laki-laki gawin aja. Tapi binian ini nang ketujuh baper pula. Nah yang sini aja gini kita lah. Nah jadi itu pelajaran tentang hijriyah tadi. Hijrahnya apa kesan kita hijrah daripada sifat yang kada bagus kepada sifat yang terpuji, daripada amal yang kada bagus kepada amal yang terpuji. Mudahan kita hijrah. Amin. Nah, ingin sini aja ulun minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan ada berkahnya, ada manfaatnya. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim ajma'in. ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال اهل النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في
طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. تقبل الله